الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم
कल लंदन से शाया होने वाले जंग अखबार ने एक ऐसी खबर शाया की है London'dan çıgıcı Can gazetesi keçi जमात अहमदिया की अकायद से Ahmadiya Müslüman cemaatinin işenimleriminin hiç alakası yok haberde बल्कि न सिर्फ bastırıp çıkardı. अकायद के भी खिलाफ है। इसका जिस वाक़े का जिक्र किया गया है Bu haber atayın fitna cagımçılık niyetinde bastırıldı. Al tekkana işenimlerine karşı bol boy bayan dalgan okyada hakikat ka वगैरह में छपी होगी, karşı कल नहीं तो आज छप गई andayı okyada bolgan yok. शाया करने में। Bundan keyin bu haber Pakistan'da jana başkalarda da basılgan boluşu gerek. Kecho bolbosa bugun basılgan boluşu gerek. Antkine anday gazeteler झूठ के पलंदे शाया करने के आदि okurmandarin güveytu maksatında oşunday haberlerde bastırıga şaşılışat. उसके बारे में हम सबको पता है। Gazetelerden sanin güveytu maksatında habersiz हमारे बारे में kılıklarda ko'rsatugo jana yalg'onchilikda bostiruvga go'nim alishgan. Alauddin Pokistondan chiqarib jatgan gazetasini biz barimiz yaxshi bilamiz. Anan biz jonunda gundo oroy so'zlarni yozganin jana yalg'on suylaganu barimizga ma'lum. O'tganda Daniyadagi bir gazetada kuru jana iflos karikaturalar chiqarilgan edi. बनाए गए थे किसी अखबार में डेनमार्क के या फिर दूसरे Andan keyin dunyodagi boshqa yerlarda da qayradan chiqarilgan. गुस्से की Al sebepli musulmonlarda abdan cho'ng noroziliklar yuz berdi. तो बहरहाल Luda उसका एक इजहार है गुस्से का, demak noroziliklarni bildirgan uchurda कोई रोकने वाला न हो। agar kimdir biri alardi ko'zim bo'ldi bo'lsa o'shul ag'indi to'xtat bo'lsa janaga tura bag'it bervesi anda o'shunday reaksiyalar ulantila beradi. Sebebi qandaygina musulmon bo'l bo'lsin, namoz o'qiy bu yo'q bu, diniy millatda atqaravi yo'q bu, biroq बड़ी गैरत रखने वाला है। Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan qadr barq masalasi paydo bo'lganda al namis tu'lugun qurg'izib jana jon beruga da tayyor bo'lib qoladi. और फिर O'shunday jag'dayda जुमेरात के दिन o'shul xabarda जबकि o'zgacha kecha beyshanba kuni जगहों पर फिर bostiruvdan emni maqsad ko'zlangan. Bugun juma kuni ko'pchilik joylarda miting uyushtiruv jana demonstratsiyalarga chiqu o'ngdu planlar bor bo'lchi. तो ये चीज जो है ये खालिसतन Bu xabar atayin कि अहमदियों के खिलाफ Ahmadi musulmonlarga qarshi qirdaldi kurchutu uchun chiqarilgan edi. जालिमाना और फितना बर्दारी की कोशिश है ताकि इस खबर से फायदा उठाते हुए Ushul xabarda foydalanib जो हैं उनको भड़का savat azrak musulmonlarni tuqirib Ahmadi musulmonlarga haqiqatsizlik qilib zulm qilib maqsadida fitna chag'imchilik chiqaruvga jasalgan abdan mitam harakat bo'lgan. Demak, ularning harakatlari o'shunday. Ular savat azrak musulmonlarni Ahmadi musulmonlarga qarshi tuqiruvning hech bir uchurini qo'ldan chiqarishmaydi. बहरहाल सब पढ़ते हुए नहीं, इसलिए खबर पढ़ देता हूँ। Sizlardan ko'pchiliginglar ushul xabarda o'qigan bo'lishinglar kerak. शायद हुई है और डॉक्टर Biroq कमल साहब o'qimaganlar uchun hozir tanishtira keting. की एक जिम्मेदार Bu xabar Kopengagenga baylanishdi. Doktor Javed Kamval Mirza ushul xabarda ma'lumlab bunday deb yozadi. Daniyadagi Qopsuzlik boshqarmaligining bir javobli xizmatchisi o'zining ati jo'nin yana xizmatini sir tutish sharti bilan karikaturalar temasida mayk tashib
Jatep Jang gazetasına tümöndögülördu aytıp berdi. 2005-yılın sentyabrında Daniyada Kadiyanilerden jalsa sılanası boldu. Kadiyanilerden borborduk joptuk hizmetçiler aga katışıştı. Uşu uçurda Kadiyanilerden delegatsiyası Daniyalik bir minister menen jolguşu uçurunda cihad temasında süйлöşüp jatıp aga munday aytıştı. Biz gana İslam'dan nukura talimlerini amal kılavuz. Bul jergeçeyin aytılgan tura. Biz munu alarga atayın bildiru katar aytkan biz yok. Birok biz Ahmadiya Müslüman cemaat gana İslam'dan nukura talimlerini amal kılat deyip bildiririz. Dagi munda cazat. Aladdin Peygamber Mirza Gulam Ahmad aleyhisselam cihadde joydu. Bul tura birok şartlar menen jaraksız deyip ayttı. Dagi Mirza Gulam Ahmad Kadiyani İslam buyruktarin nauzubillah özgörtüp jüverdi deb jazat. Bul butonday jala jana kuru domat. Sebebi mundan keyin anin chagimchiligina qaragala. Muhammad Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den talimdir jana anin doğru ayaktap qalgan deydi. Nauzubillah. Gazetadagi munda jazat. Kadiyaniler Muhammad Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den jol doçuları tekna Saudi Arabiyaga çeyin çektilgen deb işendirişken son 30 sentyabr günü Daniyada gazeta Muhammad Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem turalı 12 karikatura bastırıp çıkardı. Ulardan borborduk çekiti cihad filosofiyasına çavul jaso bolçu. Daniyalik jugorku darajalu hizmetçi munday aytdı. Yanvar ayının baştalusuna çeyin biz Kadiyanilerden bildirusun Çin deb işendik. Sebebi yanvarga çeyin Saudi Arabiya'dan başka hiçbir Müslüman ülke resmi turda bizke naraziligini bildirgen yok bolçu. OIC'nin sukut saktagan degi da bizden inanım bizde koldadu. Al joptuk hizmetçi oşul jolguşunun video tasmasen da oşul haberçega uguzdu. Munda süylöşü Daniya, Urdu jane Anglis tilinde yazılgan bolçu. Timeli al minister menen süylöşü uç tilde jürüp jatkanday belgen. Jalgançılıktan hiç kanday negezi bolbaydı. Bul butonday negesiz haber. Bul Dr. Javed Kamval Mirza Jang gazetasının atayın haberçesi öň dönöt. Algaçal Daniyada jaşayıt dep oyloganbız. Birok hazır bu kişinin İtalya'da ekenini bildik. Aljerden Jang jana Geo telekanalına haberçilik kılıda. Hazırki geçeyin men algan malumatga karaganda mizam jaginan Daniyaga tandik haberde hiç bir gazetaga çıgar albaydı. Eng birinci ayta geçu nerse sentyabrda cemaatin jalsası bolgon dep jalgan dep jala javılgan. Bulte sentyabrda Aljer'de Ahmadiya Müslüman cemaatinin jalsası bolgon yok. Men aga bargandıktan Skandinaviya ülkelörünün jalsa çoğu bolgon ele jana al Şvitsiyada ötkürülgen bolçu. Biz Aljer'de emne süylögen ustu emtiyar kalu bar gördü. Men Daniyaga barganımda bir meymanxanada jolguşu keçesen ötkürgen ellik. Aga ke bir gazetalardan habercilarda medya öküldörü da katışkan ele. Başka katsabatu dostorda hükümet müçölörü da bar bolçu. Bir ayal minister da kelgen ele. Aljer'de Kur'an-ı Kerim hadis jana Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam'ın sözlerinin negizinde İslam'dan körküm jana tinçlik talim jönünde söz bolgan ele. Aljer'de aytılgan nerselerden bari açık aykın bolçu. Kandaydır bir jaşırın söz bolgan emas. Gazetalarda ani bastırgan ele. Bir azı tele körsetu arkaluda körgözülgön bolçu. Hiç kanday özgöçü jolguşu bolgan jok. Oşolele uçurda men kayrılu jasagan elim. Menimçe emtiyada ani körsetgön boluşu gerek. Ege körsetpegen bolsa, eme körsetöt. Bul tura balkim Aljer'de dakılat uçurunda bul jurnalist seyaktu adımdarga karata munday söz bolgan. Bul sanalu kişiler İslam'da cemaat kılışuda. Bol boso Müslümanlardan köpçülüğü uşu seyaktu cihad jana terörizm de jaktır bayt.
उर्दू अंग्रेजी और डेनिश में वीडियो टेप भी मौजूद Kıskası bizden altı bizden jalgan kepte tarkatışkan. Kandaydır bir aşıngan jalgancı da oşunday sözlü süйлöşüden burada biraz oylanışı gerek bolçu sebebi bugünkü günde her bir narsa жазылып alınat. तो मैं यही कहता हूँ Bul adımdan aytımında Urdu, Anglis, Jana, Daniya dilinde video tasmada bar imiş. Eğer bul adam çinçil bolsa, uşul tasmalarda elge da, biske da körsütsün. Oşunda kim jalgancı ekendigi aşkerelenir. वैसे तो इन लोगों में खौफ कम Kıskası uşul negesiz लेकिन अगर नहीं भी jalgan habarda taratkan adamga bul butonday jalgan jana lanatullahi al kazibin deb aytam. Eğer siz çinçil bolsunuz, siz dagi uşul sözlerdi kaytadangiz. बहरहाल जमात अहमदिया के खिलाफ Birok, eğer siz Xudaydan gene deyda korksunuz, hiç kaçan ayta albaysınız. Çininde bularda Xudaydan korku sezim yok koyese, birok eğer kaytalavasa da, uşunçalik aşıngan kalpte süylogan son bular Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'dan uşul duasına kavlıştı. Ahmediya Müslüman cemaatine karşı bolsa, oşunday jaravas hareketler murda da bolgan. वो इजहार करता है जो पहले से बढ़कर Hazırda tinimsiz boluda. Bular özdörünçü से ये कार्टून का Arkavıstan kanjar sayuga hareket kılışkanda अहमदिया ने आवाज उठाई थी Allah Taala bularda igilikke jetkirbeyd. को इससे बात रखने की कोशिश की थी Ahmediya Müslüman cemaatine öz suyusun açığa çıkarat. Al suyu murdagisinden da göbrak Allah Taala'nın berişindigin alıp gelir. मैं कादियान में था जब ये हमारे मुबल्लिग Bul karikaturalardan çağımçılığı baş götürgündө eng algaç Ahmediya Müslüman cemaati uşul masaleni götürüp çıkıp uşul gazetani bul kıllıktan kaytırууга hareket kılgan eli. Men munu murda aytıp bergin. नहीं लिखने के बाद Anan biz dekabr yanvarda kayradan uşul gazetalarga жазып öz fikribizdi açık aytkan elik. Al gündorda men Qadianda bolçumun. हसना को अपनी जिंदगी में ढाल कर पेश करना चाहते हैं Bizden davatçıviz Aljer'deki gazetaga makala жазgan eli. Oşonda ele davatçıvizden intervyusu da gazetaga çıkkan. Al gazeta munu çıkargan son दोनों के जख्म से चूर है Ahmediya Müslüman cemaatinin reaksiyası kanday bolgonun munday dep yazdı. कि वो फौरी तौर पर Bular iziçu kötürüp buyumdarda talkaloodan körü Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den pakiza ülküsün öz jaşolorunda çağıldırууга hareket jasaşat. Dagi munday dep qoşumchalagdı. Mundan imamdan içi imam sahibden intervyusu bolçu. Uşul karikaturalar sebeptu orugan jok dep düşünböş gerek. Teskerisinçe anın içi uşul karikaturalar sebebinin bütündoy jarahat aldı. Oşul kaygı yani daro uşul karikaturalarga karşı makala жазууга majbur kıldı. Oşintip al oşul makalani жазdı. Al Daniyanın bir gazetasında basıldı. Basa Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'ın suyuktu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e bolgan suyusu इसका कुछ हिस्सा में Ahmediya Müslüman cemaatinde da oşul suyu otun uşunçalik jalındattı. Avrupa'daki Ahmediyet, Çinlik İslam'ga Hristiyan dininin kelgen Avrupalik jarandarda oşul suyuga çoğup ketişti. अगर वजीर आजम ने मुसलमान ममालिक के सफीरों से Misalga 2006 yıl 16 fevralda इस कदर अहम Winster Bladet Atu gazetada bizden Daniyalik Ahmedi Müslüman tuğanves hurmatu Abdussalam Medsan Mirza'nın intervyusu basıldı. Bu bölümdü interview anen bir bölümün silerge oku berim. मुसलमान के लिए Anen koturmuş munday. शोबे में Medsan Mirza munday deb qo'shimchalaydi. Daniyanın Premier Ministeri Müslüman ülkelerinin elçiler menen süylöşüsü kerek bolçu. Antkine adamlar uşul karikaturalarda görüp açulanışuda. Eğer Premier Minister Müslüman ülkelerinin elçileri menen süylöşkündө
uşul masala qanchalik ma'nili ekanligini jana, andan qanday natijalar chiqarini bilib olmoq. Uşul karikaturalardan basilusunan men sezib jatgan reaksiyasining o'zi bildirildi. Sevgili Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem har bir musulmon uchun aning yashosinin har bir jagdayında, har bir aymog'inda ulgu. Uşunday ulu insandin abirine çavul jasasa, bul har bir musulmonga abdan o't tiyir. Almundan xafa bo'lur. Abdusalam Metsen Mirza munday deydi. Uşul jerdagi Yulan Postun gazetasi karikaturalarda basudan emnenge jetishdi. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den karikaturalar basılgandan Metsen Mirza'nın ichida jarohat oldi. Anan gazeta Metsen Mirza'nın munday deganin qo'shimchalaydi. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den nurdu juzu qanday suluv ekkeni jo'nunda gengri ma'lumotlar bor. Anan almunun iflas jana kuru hareket ekenin jazat. Dage munday jazat. Daniyada bironun namesna tiyu jo'nunda mizam bor. Menimcha murda bul keraksiz mizam bo'lchu, biroq fitna chag'imchilikda oldini olish uchun ushul mizamda ishga oshiruv kerakligini sezim. Almunday aytadi. Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan abirini tiyishu masalasi Allah Ta'alaga qaltiriladi. Anen o'zi bul uchun jazo beradi. Emi Evropalik bir Ahmadi musulmondan bekim iymonina ko'ngil burg'iladi. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ga qarshi ushul iflos harakatga bizning reaksiyamiz mana shunday bo'lgan. जिसकी तस्वीर कशी हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने की है. Allah Ta'alaning qo'ldo'su menen bizga ushul siyaqtu jalalarda javob do'mat qiluvchilardan ko'ra Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'de milyardagan ese ko'proq suyuyoruz. Bizden dilbizdagi ushul suyunun bari Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam bizga suratib bergan Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den ko'rkam ta'limi sebeptu. Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam'dan martabasi nauzubillah suyuktu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dan yuqoriroq degan fikrni bir tagi Ahmadi musulmon o'yga keltirushi da mumkin emas. तू तो मेरी आंख की पुतली था जो तेरी वफात पा जाने के साथ अंधी हो गई. अब तेरे बाद जो चाहे Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam'dan Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ga bo'lgan suyusunun avvali munday bo'lchu. मैंने कहा होता तो ऐसे शख्स के मुतालिक कहना कि नाउजुबिल्लाह वो अपने आप को Hassan bin Sabit raziyallahu anhu'nun tumondog'day irin o'qib Aleyhisselam'ın gözleri yaşka tolup ketçu. Kuntas savada li naziri fami aleyken naziru. Man şâbâta gafal yamut fa aleyke kuntu hazir. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen benim gözümdün karegi elin. Sen göz jumgan soň menin gözüm sokur bol kaldı. Eme senden keyin kallagan biri ölü bersin. Men tek senin ölümüngön kabatir elim. Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam kana bul menin tilimin çıksa deb aytıyorlar. Uşunda insan turalu nauzubillah al özünü Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'dan ulu deb bilet jana. Ane erçigender ane Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'dan yugoru koyuşa deb aytu abdan iflas jala. Biz anen arbi izinin har bir ko'z irmemde Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den suyusuna çoğup ketkenin görürüz. Bir yerde Al aleyhisselam munday deb aytadi. Us nur par fida hu, uska hi मैं हुआ हूँ, वो है मैं चीज क्या हूँ, बस फैसला यही है. Men oşul nurga kurban boloyun. Men anike bol kaldım. Algana men hech nersa emasman, nukura chechim ushul. Özündögi büt nerseni al nurga kurban qilib jatgan inson jonunda nauzubillah hozir Muhammed Peygamber sallallohu alayhi vasallamdan
daraja martabasi Muhammad jugoldu jana Ahmadi musulmandardan nazarında Hazrat Mirza Ghulam Ahmad Qadiani aleyhisselam akırki peygamber deb aytib butunday negesiz. Anin aytımında biz Ahmadiler alarga daniyaliklarga ayttık. Ova bizden işenimiz boyunca al Hazrat Mirza Ghulam Ahmad aleyhisselam akırki peygamber bolsun. Nauzubillah. Muhammed peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den karikaturalarını basıp çıkara bergile deb kol şiltep koyduk deyli. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Jana lanatullahi lal kazibin. Alar bizden aytuvus menen oşonde kılıştı digendik jaş balanı sözü. Daniyada bir iki yüzdoy Ahmadi musulman yaşaydı. Alar karikaturalarda bastırı üçün bizden ruhsat alıp oturgan bile. Malumat berudon murda bul urdu gazetalar biraz oycu urtup taktap alsa jakşı bolmok. Daniya beyligi usul xabarda xabarlagan jana bastırgan adamday bichara akılsız bolbosa gerek. Bulardan yüreklerinde fitna çağımçılıktan bölük hiç nerse görünbeydi. Musulmanlardan sezimlerin göz göp, alarda tukurudan başka usul xabardan hiç bir maksadı bayqalbaydı. Oşinti munun ukkan musulmanlar tolkundanıp ketişedi. Oşunduktan bular Ahmadi musulmanlarga qarshi bo'lgan kirdalda faydalanıp Bangladesh, Indoneziya, Pakistan öngdu өлкөлөрдө чагым чыгарууну көздөшкөн. Айрым жеке кызыкчылыгы үчүн иштеп жаткан күчтөр муну шилтөө кылып, ошол өлкөлөрдө өкмөткө каршы митингдерди да уюштуруулары мүмкүн. Анткени жалпысынан биз байкагандай Ахмади мусулмандарга каршы уюштурулган акциялар акыр аягында beyliklerden odarılısı menen ayaktagан. Oşol sebepten uşul өлkölördögi beylikler akıl parasat menen iş tutup oşonday jeke kızыкчылыгы үчүн иштеп жаткан молдолор жана күчтөрдүн тузагына илинбеши керек. Биздин назарыбызда Пайгамбарыбыз Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem martabасы кандай экенин мен Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam'ın irminen okup bergenmin. Andan biraz ilestirken bolsun gör gerek. Har bir Ahmadi musulmandan yüregünde bolgan martabasin har bir Ahmadi musulman jakşı bilir. Ötüp ketken kutbalarda men bul jonunda aytıp bergenmin. Bul turalu bir neçe kutbalarda okuganman. Bizge jetken keyunu bildirgenmiz, jana bildirudabız. Biz taraftan bütkül dünyada narazılıklardan turgan bayandamalarda çıktı. Malumatlarda basmadan çıkarıldı. Bunun bari biz biroga körsetu, je biro üçün, je musulmanlardan korkup durup bildirgen biz çok andayımız. Tezkerisince bul bizden, iman bizden bir bölügü. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den alaka baylanıştı üzüvalu bizden ölümünen tete. Bul temada Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam'dan ayrım üzüntülerini okup bunu biraz gengire çeçmeliyim. Aleyhisselam'ın aytat. La ilahe illallah Muhammed Resulullah bizden işeni bizden korutundusu jana mangzı. Uşul dünyalık yaşoda bizden işeni vestimen küçü. Jana Kuday Taala'nın bereşindigi menen jana koldosu menen oşol işenimde gına bul jalgan dünya menen koştoşobuz. Bizden jetekçebiz, jana jol başçıbiz. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bardik peygamberlardan möürü. Jana bardik peygamberlardan en gapseli. Din anın kolunda toluktaldı. Jana kaysır nemat arkalı adamzat tura joldu tanda Kuday Taalaga jetusu mümkün bolsa al nemat toluk boydan özünün çokusuna jetti.
Mana usul pistin iman pistin bölüg jan Hazrat İmam Mahdi aleyhissalam bizge bergen talim. Mana oşunday imanга e bolgu insan turalu al Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem din ortonçulugusuz Huday Taalaga jette jiyaga peygamberlik berildi deb aytуу mümkün bu. Dage munday aytar. Eng to'g'ri yo'l tekkina islom. Hozir osmondin ostida birgina payg'ambar jana birgina kitob bor. Taqtab aytganda bardik payg'ambarlardan jugoru jana afzal. Bardik elchilardan orasida eng kemel jana eng jetik bardik payg'ambarlardan mo'ru jana odamlardan eng yaxshisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ani erçu menen Huday Taala özü nasip olup jana karangılık pardalary kötürülüp oşonda ele uşul dünyanın özünde ele çinigi kutulunun belgeleri görünür. Nukura jetik hidayetlerden jana tasirlerden turgan Kur'an-ı Kerim arkalı nukura ilim bilimde jana marifat nasip olup yürek adımdik bulganishlardan tazalanadi. Adamzat nadandik, kaydigerlik jana shek gumondor pardalaridan kutulup haqqul yaqin darajasına chayin jetib barat. Tagira aytganda hozir emne berilse da Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam orqali beriladi. Al sallallohu alayhi vasallamdan kelusu menen payg'ambarlik to'liqtaldi. Al sallallohu alayhi vasallam talim orqali qarang'iliklar ketib jariklik nasib bo'ladi. Allah Taala'nın yakınlığı da oşul arkalı berildi. Çinnigi kutlu da oşul arkalı berildi. Yürekten bulganishlar Peygamberimiz Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem alıp kelgen talim arkalı ketir. Aleyhisselam dagi munday aytar. Bizden Peygamberimiz Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem çindikte dangazalı uchun bir ulu müceddid bolup, jugolup ketken çindikte hayradan dunyoga alıp keldi. Munday simiqtanuda Peygamberimiz Muhammad sallallahu aleyhi ve sellemga hech bir sherik yo'q. Al sallallahu aleyhi ve sellem bütün dünyanın bir karangılıkka çoğup ketkenini gördü. Anan al sallallahu aleyhi ve sellem kelusu menen al karangılık nurga aylandı. Al sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber bolup kelgen qomdun bar şirk tonun çechip tawhid chepkenin kimenche al sallallahu aleyhi ve sellem dünya menen koştoşkan emas. Algana emas, alar imandan eng ulu martabalarına yetişti. Alar çindik, turuktuluk jana işenin boyunca dünyanın bir dağı aymagında bolbogon tengdeşi yok işlerdi ko'rsatishdi. Bu igilik ushunchalik saltanatli igilik Peygamberimiz Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem'dan başka hech kimga nasib bo'lgan yo'q. Bu Peygamberimiz Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem'den peygamberliğinin bir ulu saltanatı dalil. Al sallallahu aleyhi ve sellem doğrudun abdan terin karangılıkka çoğup tabiatından bir ulu martabalı reformatordu talep kılıp jatqan vaqtda peygamber bolup keldi. Anan al sallallahu aleyhi ve sellem milyon dogon insanlar shirk jana butprastlikni tashlab tawhid jana tura yo'ldu tutgan bir doğruda dünya meni ko'chtoshdi. Chimdigida bu jetik o'ngdo al sallallahu aleyhi ve sellemga tandik bo'ldi. Al sallallahu aleyhi ve sellem japaylar jana hayvonotlar siyaqtu qo'mga odamdik adabda uyratdi. Al japay qo'm bo'lib hayvonlar siyaqtu jashashchu eli. Alarga odamlarga tandik madaniyatni uyratdi. Je başkacha so'z bilan aytganda hayvonni odam qildi. Anan adamlarni madaniyat tu adamga aylantirdi. Anan madaniyat tu adamlarni Xudaychil adamga aylantirdi. Anan ruhoniylik manayin alarga uylab alarda chinnigi Xudoy bilan baylanishtirdi. Alar Xudoy yo'lunda echkilar siyaqtu so'yilgan jana kumurskalarga o'xshash oyoq ostida tepsilingan biroq iymonni qo'ldan chiqarishgan yo'q. Teskarisincha har bir qirsiqda alga qadam tashlashdi. Demak, bizning payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam ruhoniylikda o'rnatuv jogidan cheksiz ikkinchi odam bo'lgan. Taqtaqaynda
taktaganda algına çingi adım bolgun. Alar kalu jana anen jardam menen barık adamdek bağlılıklar özünün tuğ çokusuna jetti. Barık taza jontom tuğlukları öz mildeten atkara başladı jana adamdek tabiatten bir dage aymağı jetişsiz kalbadı. Peygamberlik al sallallahu aleyhi ve sellem menen tek mezgil jagынан gana ayaktagan emas, teskerisinçe peygamberlikten bardık yetkilikteri da ane menen ayaktadı. Al sallallahu aleyhi ve sellem Allah Taala'nın sıfatının kemez kuzgusu bolgonduktan anen şeriat jalal jana jamal sıfatlarının ikosun teng kamti. Oşulchun anen ike Muhammadin Ahmad sallallahu aleyhi ve sellem atbar al sallallahu aleyhi ve sellem'den jal peygamberliğinde hiç kanday sarangdık çok bolchu. Teskerisinçe al başından bütkül dünyoga tanıdık. Mana Ahmadiya Musulman Cemaati talimu şunday. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den berkeler bugungi kunga çeyin ulanuda. Anan Allah aleyhisselam munda aytdi. Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hatimul Anbiya takta aytkanda Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dan keyin qandaydir bir jangi şeriatda, jangi kitap jana jangi buyruqlarda kelbeyt. Bular jangi şeriat alıp keldi jana Mirza Gulam Ahmad'de jigori koyuşat deyişet. Usulele kitap kalat jana usulele buyruqlar kalat. Menen kitabimde maga tiyişiluk peygamber je elçi degan so'z kezget. Andan qandaydir bir jangi şeriat je jangi buyruqlar uyretilib deb tushunbosh kerak. Teskerisinçe yani manisi tumandogdoy Allah Taala qandaydir bir chinnigi muhtojlikdan uchurunda bironu elçi qatar dayindaganda aga mukalmat-ı ilahiya menen si ko'rsatib tagra aytkanda ane menen suylashib jana aga kayıp haberlarin beret usul mani jaginan al peygamber deb atiladi. Kim menen Allah Taala ko'p suylashsa aga kayıp haberlar berse al peygamber deb atiladi. Al dayindalgan insan peygamber so'zi menen ataladi. Bul al jangi şeriat beret je peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den şeriatin nauzubillah bekar qiladi deganda bildirbaydi. Bular bizga jalajab shuda. Teskerisinçe aga berilgan har bir belik peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'de chin yurakdan jana to'liq erchu arqalugina beriladi. Ansiz hech qachon berilbaydi. Do'gir inson chechkindu so'zlar menen aytib jatadi. Men büt barin andan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dan aludaman jana ansiz hech nerse nasib bo'lmaydi. Anen yo'ldovchilardagi bul inson Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan chinigi kullu deb ishonishadi. Anday bo'lsa musulmonlarning orasida tinchsizlanuvni taratudan boshqa ushul jala jana qalb so'zlar emneni bildiradi. O'shunday odamlar doim o'shunday qilib keluvdi. Fitna chag'imchilik chiqaruvdan tashqari ushul shaytonlik kuchdir. Shayton har doim cho'g'ib turadi. Ko'ru alvastik o'tunda kuyib yurishadi. Bularga jamoatning o'sgangusi tekinlikday ko'rinadi. Bular qallagancha o'dini qilliqlarni ko'rsatib bersin. Bular murdada ko'rsatib kelgan. Bo'lajaqda ko'rsatib berishi ehtimol. Shunday odamlar chiqa berishadi. Shayton baribir jashaydi. Alardin o'dini qilliqlar sababidan bul o'sgangu to'xtovchiday emas inshaalloh. İnsanga İmam Mahdi Lasım aytadi. İnsanga tag'iraka aytkanda jetkilik kemil insanga tartulangan eng yuqori darajalı nur ferishtalarda da bo'lgan emas, yıldızlarda da bo'lgan emas, ayda da bo'lgan emas, gunda da bo'lgan emas. Al yer yuzindagi dengizlar, jana daryolarda da bo'lgan emas. Al asl toj, yakut, zumurd, almaz jana bermetda da bo'lgan emas. Qisqasi al yerdagi jana osmondagi hech bir narsada bo'lgan emas. Yerdagi narsalarda da osmondagi narsalarda yo'q bo'ldi. Tekkina insonda taqtab aytganda kemel insonda bo'lgan. Ani eng to'liq, eng yetuk, eng jugoru jana eng buyuk ulgusi bizning suyukli payg'ambarimiz Sayyidu Mavla Sayyidul Anbiya Sayyidul Ahiya Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam o'shal nur ushul insonga berildi jana ani tusuni kirgan barcha insonlarga da darajalarni jarasha berildi. Ani yo'ldovchilarina o'zlarining iymonlarini jarasha berildi. Amanatning ma'nosi Allah Taala jetik insonga tartulay turgan jetik insondan ba'zi kuchlar, aql, ilm, bilim, dili, joni, sezimlari, qo'ptonusi, suyusi, suyurmati
ayba tulugu jana başka badik ruhani jana denelik tartuları taptak aytkanda adamzatka tandik akıl ilim bilim jana başka sezimdir alardın en güçlüsü jana ulusu jetik insanga tartulangan anan jetik insan İnnallah ya'murukum bil antuaddulu manatil ahliha. Allah Taala manattarde ellerini tapşıruga sizlerde buyurat digen ayat boyunca oşo toluk manatı Allah Taalaga kaytır beret. Tagra kaytkanda aga çoğuk anen jolunu arnap koyot. Bul en büyük, en jetkilin jana, en kemil saltanatulu. Jol başçeves, jetek çeves, başkaruçu ve summi, peygamber ves en çinçil jana çinçil digi tasdik kalgan Hazret Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'da gezget. Demek biz Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ga aşık biz digendir jana bular nauzubillah Hazret İmam Mahdi aleyhisselam de andan jugoru koşa de bizke jala japkandar aytsançı jeke kızıkçılıktan başka da kandaydır bir maksat var mı? Bular Hazret İmam Mahdi aleyhisselam Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem jonunda suylogan ulu saltanatı söz dordu. Je oşul ulu martabalı söz dordun milyoncu esesin öz alimdarının dilinin çıkkanın kurguzu alşabı bul siler jalgançıga çıkargan çinnigi aşıksın Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dai ulu zat turalu suylogan söz doru. जो हमारे प्यारे नबी पर जो हमें अपनी जान और माँ बाप से भी प्यारा है नापाक हमले करता an har bir cürüm turumu özünün jetekçisi jana jol başçısı Hazret Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ga göz karandi bolçu. Hazret İmam Mahdi aleyhisselam sunuş kılgınday silerda Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem jonunda uşunçalik teringdik akıl parasatlik jana baykoçuluktu öz adabiyatlarınlardan ko'rsatgulochu. Dagi Hazret İmam Mahdi aleyhisselam munday aytat jana cemaatin tübeluk talimda ushul biz aga amal qilib mizam chegindi aga chidam qayil ko'rsatamiz. Allah aleyhisselam munday aytgan bizden dini bizden korutundusu ushul birok Huday Taala'dan korkpay hakikatsizlik menen ulu martabalı peygamber ve Hazret Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ga odono sözdor suylogon alza sallallahu aleyhi ve sellem'ga jaraksiz domattar koyo turgan jana oroyluktan kaytpay turgandar menen biz kandaycha eldeşi alamiz. Men çindikti aytıp koyoyun. Biz şor jerdegi jilandar jana tukoydogu börülör menen eldeşi alamiz. Birok maga janımdan da ata inimden da suyukturok bolgon kambatu peygamber ves Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ga iplas çabul jasay turgandar menen eldeşi albaybiz. Allah Taala bizke İslam'dan üstünde ölüm bersin. Bizden imanda koldan keturucu, biz imanda koldan keturucu bir işte kulunu kala versin. Mana bizden talim ve suçul bul Hazret İmam Mahdi aleyhisselam bilgin talim bul jürük torbustu Hazret Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den işkinin jalindagan otu bul jonunda en tura akıl parasat jana baykoçuluk Hazret İmam Mahdi aleyhisselam bizke bergen. Mundan kiyinda karikaturalarda çıgaruga nauzubillah Ahmedi Müslümanlar gazetaga jana dani hükümetine dem bergen ele oşundan kiyin alar karikaturalarda çıgarışkan dev aytullari uchun bularga Allah'ın kargışından başka hiç nerseni joldogo bolbaydi. Eme jihadde joydu degan ikkinchi nerseni alıp ko'raylik. Alim bunu birinchi deb yozdi. Birok nauzubillah Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem din Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de peygamber katar qabul qilbay biz je anin talim mansub bekar bol qaldi degan nersega javob beru manilu bolchu. İkincisi al jihadin bekar bolusu turalu yazdı. Bu turalu etkanda musulmanlardan öz jetekçilerinin başına kırsık düşkündo jana bular koz karandi bolup
jardam olib yurgan kuchtor bularga bosim ko'rsatishganda alardin ismin qisminin aynan munday deyishdi. Bugungi kundagi jihadga berilgan aniqtama jana kebir musulmon uyumdar kunda ko'rsatib kelayotgan qilliqlar bu jihad emas. Bu islom ta'limini butunday qarshi narsa. Bulardan aytganlar gazetalarda basildi. Ahmadiya musulmon jamoati birinchi kundan ele o'shunday o'y fikr jana ko'z qarashda. Bizning ta'lim biz tumandogdoy buldorda o'shunday turdagi jihad to'xtagan jana bu narsa islom ta'limini butunday shaykish. Bu turar Hazrat Imom Mahdi alayhissalom bunday aytadi. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam jana al sallallohu alayhi vasallamdan ulu martabali sahobalar radhiyallohu anhum o'zdorin kafirlardan çavuldarından korgoo uchun je tinchlikni o'rnatuv uchun o'shundayli qilich bilan dindan to'sib turganlarni qilich bilan qaytaruv uchungina so'g'ishgan. Biroq hozir qarshilashlardan arasından kim din uchun qilich ko'tarib jana musulmon bo'ludan to'sib mechitlarda namoz o'qib jana azon chaqiruvga kim tiyusaladi? Azon chaqiruvga hech kim tiyusalmaydi. Pokistondagina Ahmadiy musulmonlarga tiyusalishuvda. Buga qarabasdan biz unchiqpadik, izichu ko'tirmadik. Ansiz namoz o'qib olamiz. Al-Zot alayhissalomdagi bunday aytadi. Sahih Buxoriy Kitabul Anbiya babu Nuzul Isa ibn Maryam da Masih Maud alayhissalam turalu dana hadis kezgit yazaul harb Masih Maud alayhissalam so'ushpayt. Demak bu narsa qanchalik tang qolishdi. Bir joqdan tilingerdan Sahih Buxoriy Qur'oni Karimdan keyin ashaul kutub deysinger. İkinci joqdan Sahih Buxoriyga qarshi Buxoriydan hadisining ochiq qarshi kelgan hadislarga ishonasinger. Demak Ahmadiy musulmon jamoatining ko'z qarashi ushul jana Qur'on bilan hadisga shaykish. Biz ko'tarinku un bilan tuman kudoy jar salaves. İlgeritin aytib kelgan biz. Hozirda aytamiz. Hozirgi kunda bu adamlar qilib jatgan jihad bu jihad emas. Jana islom ta'limini butunday qarshi keladi. Buni shilto qilib terroristik aktlarda jasashuvda. Mana kecha Karachida Pokistonda bir jankeshni o'zini jardirib soldi. Mana ushuleli odamlar islomda jamonat qilishuvda. Ana o'shunday chavulda ular o'z jerdeshlarining arasindagi begunolarni da o'ldirishdi. O'shunday tura emas qilliqlarni ko'rsatib jatib bular o'zlari ish yuzunda islom jana Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan ta'limini chetga qaqshadi. Bugungi kunda Ahmadiy musulmonlar Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning xabarini dunyoga jetkiruv jihadini qilishuvda. Bulardan arasından İslam'dan xabarin ushintib dunyoning bulung burchlarına jetkirib turgan birov barmi? Ova sizlardan ushul terror ishlaringizga jana islomda jamoat qiluvchi jihadlik harakatlaringizga bundan ilgarida Ahmadiy musulmonlar hech qachon qatnashgan emas, bundan keyin da hech qachon qatnashmaydi. Qisqasi bu Ahmadiya musulmon jamoatning jamoat qulu maqsadida yurgizilgan jaraksiz harakatlar o'shunday harakatlar bo'la beradi. Ushul gazetagada alar muni esdan chiqarbash kerak. Bu nizam biyligi jo'q o'lka emas. Pokistondagi emas. Eğer moldo qalasa je bular qalasa nizam ishga ashiriladi jana insof bo'lmaydi deb da aytam. Bularda biraz bo'lsa da insof bor. Biz bor materiallarda cho'g'iltudamiz. Jana reportajlarda da Novus Daniyalik hukumat xizmatchisining atinan Daniyalik hukumat xizmatchisi
Ahmad Musulmanlar nauzubillah Peygamber Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şeriyet bekar boldu dep işendirgenden keyin biz karikaturalarda çıkardık degan haber berip Daniya hukumatına da jala koyulganday öngdönöt. Al jerdegi bilik da uşul işke katışkanday. Al emi al jerdegi Premier Minister kakshab jatat jana bul gazeta jasagan işi. Biz munu jaktırbaybiz. Birok basma söz erken degi sebeptu hiç nerse kıla albaybiz dep bir neçe jolu suylogan. Basma söz erken degi emne ekeni bul özünçe masale. Birok al mundan baş tartuda. Aleme bul gazeta hukumat katışkanin aytuda. Bul haberga karşı iş közgogo Daniya hukumatının da hukuku var. Bugünkü kunda Müslüman dünyasında Daniya karşı kandaydır bir ot uçkundarı kötülgön uçurda uşul gazetalardan atınan negesiz haberde çıkarıp al ot ko may dage kuyganday aga dem bergendey biz alarminin alaka kılganda Daniyanın kopsuzluk hizmetinin hizmetçisi açık aykın sözler menen munu chetki kalktı. Yok hiç kaçan oşunday bolgan emas, bizde uşul siyaqtu hiç kanday haber yok. Al munun kengirerek iliktönu aytdı. Mundan da age köp nerse aşkerelenir. A digende gazetadan biz mun video tasması var deb çıkarıştı. Birok biz alarga kayrılganda video tasması emas, audio tasması var ekenin ayta baştaşı. Men aytkanday jalganda negezi yok. Ular öz sözlerini özgörtürüp duruşat. Pakistan basma sözünün je Pakistan'a koz karandı basma sözünün avalı oşunday. Birok munu aytıp koyuyun. Emme bul nerse uşul jerde toxtabay. Bizke koyulgan uşunchalik iplas jalane jana uşunday keishtu avalda Alhamdulillah Alhamdulillah nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر